Ulek-ulek sisian ini makejang. Ulian uyah Covid milan ia maburuh jani tawang. Makejang sisia maburuh ngajak bata. Arak-arak kok ya non. Wah. Ah, ganding. Yén ia ganding, dadi liak ganding. Yén ia barak, dadi liak barak. Hukum ya, lu nak kena ia kéné malu. Kuat ia matipuh kéné mesti. Ikenyam-kenyam kéné. Kuat ya. Ini mana sisia tangguh ada ini. Sini. Sisia makejang. Né jani jengah, Kang. Tulungin mémé Wirata Sungsang. Pocol sing payu lakar ngaturang padaksina. Wih, putran Ida Sang Prabu suba mriki kutha nyuang, nggih. Né jani jengah keneh nyainé. Arih kaniban nyainé. Amungkin pepelajahané suba baang mémé jani édéngan. Tindih kan gumi katébéng reges nah. Yén sing ditangkung ban di Kediri rajané. Mulih. Suud I Masiwa tekén I Wirata Sungsang. Inggih. Kéto, Jero. Kéné, dengan besik. Nuk, tuh, nyén sisian seman nasi kotak, ya, deh. Yén kéné, jak maperang, si selendang tambah selesai. Liak, matambos, batas, lak, juati. Yan mangkana sigra-sigra. Waduh, amat di kanan lu. Nyai tolih dadi sisia makejang mungkin mirip suba kepisan. Nyai ngawas tadi. Masih lawan Ratu. Oleh sisiané. Geni pecah. Matumpang lima. Nyawang matumpang sia. Geni jenar matumpang pitu. Geni padem. Matumpang patpat geni manca warna. Matumpang putus. Makejang suba pada andel. Sisian, sisian, makejang. Cager, cager. Cager genah méméné yan kéné. Sinah ngidang lakar bukan bumi Kediri Raja. Ora sabar. Ngibur kita maring tekan. Fungsi bumi Kediri Rajané. Sambah atmaradané. Wah, menadi penguyang-uyang kuala, wah, silap-silap, maka perkara bukan. Wah.